ikindi gitangaje iyo dosiye ni dosiye inyegezwa dutumye abaja kuturabira muri sentare baja kubaza bajya bita abagrefiye akavuga bati iyo dosiye ngaha ntivugwa ntikogwa ko ntiza iguma inyegeje mu biro by'umukuru wa sentare murakimvira dosiye urubanza banyegeza ubundi urubanza ruteza gusomerwa habona si ikintu c'ikinyegezwa bikaguma ari ibintu binyegejwe bitaboneka rero haciye amezi indwi tutatwumva ngo rega bwa bundi ngo twarabaciye urubanza ngo haraciye amezi indwi murakimvira ibi bintu nibiki barashobora guca urubanza ntibamenye n'itariki baruciriyeko bakanayoberwa ko uwo munsi banagwigijeyo batarusomye bakatubwira ko uwo munsi barusomye no mu kubiduha ukumva bafashe umwe muri twebwe bagiye barabimanika bamanitse ibyo kwa Leonidas Hatungimana yahoze ari umuvugizi w'umukuru w'igihugu ukumva bagiye kumanika ivy'umuntu umwe mu nyuma akatubwira ko twese bikitwa ko twese twahawe twamenyeshejwe ivy'urwo rubanza murumva ko biteye isoni ubu rero urwego turiko twasavye ko umugwi w'igihugu rayo by'agatakazi na muntu ugenda kutubariza ivy'urwo rubanza ugenda kuturondera iyo dossier twarabasavye ko bodufasha kuyironka ariko ntitubivuga tuvuga ngo twiteze ngo tuzotunganirizwa ntidushobora gutunganirizwa kuko nta rubanza ruriho ni ikinamico si urubanza ni ikinamico nivyo bita mu gifaransa parodie de justice ntabwo ari ubutungane biri rero mu murongo muremure w'ibyo bita imanza za politike imanza za politike ziba zubatse gute ni imanza usanga zifise ishusho z'urubanza rw'ivyaha hakaba hariho abacamanza baraho ukabona hariho mushikirizamanza nukuvuga muri parquet baraho abahiserukira hakaba hariho abitwa ko bagirizwa hanyuma agakina mico ukamenga umunsi umwe birumvirijwe hanyuma mu nyuma bagaca urubanza ntabwo ruba ari urubanza ubwo baba ariko bakina urubanza ni ikinamico nk'uko nabivuze kuko imanza za politiki ikintu cya mbere kiziranga nuko umucamanza batigenga si umucamanza yigenga ni umucamanza yahawe amategeko y'ibyo aza kugira icya kabiri si urubanza abantu bisigura ngo bumvirizwe ivyo ntibibaho ico bita débat contradictoire muri izo manza usanga ata débat contradictoire y'ukuri usanga iriho icya gatatu ni imanza usanga ibizovamwo bizwi imbere nuko urubanza rutangura no kuvuga twebwe ubu naho bona duha iyo dossier tukunguruza ibyo bazoducira turabizi si ibintu turinda kubaza turazi urubanza bazoca baca inyuma turazi naho twoja muri gasamburamanza turazi bizoca bikurikira ivyo ari byo mu bisanzwe si urubanza ubwo aho nta rubanza ruba rurimwo muri ico gihe muri kahise ku Burundi imanza bene izo zarabaye incuro nyinshi sinzi ko hari intwaro mu Burundi yo bitigeze ikora urubanza rumeze gutyo zirashoboka zimwe zimwe ariko nk'intwaro zirezire zose zirafise ibihe zakoze imanza za politike imanza za politike zizwi cyane ni nko mu za 65 za 69 za 71 kuva mu 72 gushika za 73 na 4 eka no mu bindi bihe bitandukanye hagiye habaho imanza za politike intumbero y'urubanza rwa politike niyi nukunumya abo ubutegetsi wabufata ko babugora bashobora kuba abatavuga rumwe n'ubutegetsi bashobora kuba nk'uko kwiwacu abari mu mashyirahamwe yigenga bashobora kuba abamenyesha amakuru no kurondera kubanumya hakaba kandi no kurondera gutera ubwoba abandi basigaye batuzohirahira agasubira gukora bijya akamera nkabo amenye ko tuzomugira uko mu Burundi igitandukanye n'ibindi bihugu twebwe harongeramo n'ikindi kintu kibi cyane mu manza za politike barashyiramo n'intumbero y'ukunyaga abantu muri iyi minsi wumva imanza zicibwa bakaca bavuga ngo abantu bazorihangwa amande ngo y'amamiliyaridi ijana ukumva ko bagiye ngira nko guterateranya ubutunzi abantu bazi ko bafise bakavuga bati tukabashira kuri no rugero turazi ko tuzobatwara burya butunzi bwose bafise ko byatana kimwe basigarana ni imanza zo kunyaga ni imanza z'abasuma hanyuma basigaye bafise na ya ntumbero rero twamaze kuvuga iyo gukumira abantu bakumiyigwe mu bijyanye n'ubuzima bw'igihugu bazi babuzwe kwitoza bazi babuzwe bumva nk'ubu rubanza baduciriye ruratangaje bavuga ngo badupfunze ubuzima bwose bakaca bavuga ngo batubujije gukora mu myaka 200 none ubundi umuntu wamupfunze ubuzima yoza gukora imyaka 200 gute kandi apfunzwe ubuzima bwose hari ibintu wumva binatwengeje kaburi ivyo ari byo ariko intumbero niyo kunyaga gutera ubwoba
no kwaka ijambo no gukumira. Nivyo byonyine biri muri izo manza rero si manza zitsindirwa mu butungane, ni manza zihezwa na politike nyene. Ni ukuvuga hari igihe izo manza mbere zinahindukira ubutegetsi bwonyene bukicuza ico bwaziciriye bagasanga barikwegeye. Hari igihe bashobora kugirira nabi abantu vy'ukuri, hari n'igihe ubutegetsi buremerwa bugasanga bwonyene burabifuse. Ntituzi inzira bizocamwo, ariko twebwe ntidufata ko ari ibintu by'ibitangaza batugiriye, dufata ko turi murongo wandi barundi benshi bagiye barenganywa, kandi baduciriye ubwo kuko batashoboye kutwica. Ico bipfuza kurusha ivyo ntikwari kudupfunga ubuzima, bipfuza kudufuta. Nuko batubuze ngo batunyuruze, baduce imitwe, badute mu nzuzi. Nuko babuze bamwe ngo bafate ku nguvu nkuko twagiye turabona bikorwa. Nivyo babuze ingene batwica, none barondeye ikindi biraza ko cyo tubabaza, ariko nta butore turusha abagiye baricwa muri iyi myaka, nta butore turusha abagiye barashahugwa, nta butore turusha abandi bapfungiwe ubusa. Kumbure twaho turanavugwa, hari n'abandi bitanavugwa, abo bose nta butore tubarusha. Ku bwacu rero ntaco rutubwiye urwo rubanza. Turazi ko ari politike, ibihe vya politike bihindutse canke mu wundi mwanya bizoba bumva ko ivyo bakoze bitari vyo, urwo rubanza bazoruhindura baheze babifute. Hazoba igihe ivyo bihera, n'izindi zaraciwe, bamwe muri bo baraziciriwe n'izo gupfa, ariko mbona bari hajya ari uyu munsi bariko barajya abandi. Ico gusa umuntu yohanura nuko ibintu nk'ivyo twari dukwiye kubisohokamwo, tukubaka igihugu dufatanye, tukakigira Uburundi bw'abarundi bose. Narijya dufise leta ibandanya kuvuga ngo n'imvyeyi, burya hari amajambo ahuma, wiyise umuvyeyi ugatangura guhonyora abana, kumbure birashobora kuguhumira. Nico numva norangiriza ko kuri ico gisata. Ariko kandi hari n'ibindi novuga mutanambagije biri ku gisata c'ubutungane. Havuzwa abo abandi bantu bariko bararenganywa ni benshi cyane mu Burundi. Uravye nk'ibikorerwa uyu mukenyezi akiri umwana atarakwiza n'imyaka 19, Krista Kaneza, ahereza kwicirwa umugabo, akinjizwa umunyororo nawe, akambikwa ibara nk'iryo twabonye, tukabona vyerekana ku mateleviziyo, mu gihugu kitashoboye gukingira umugabo, kandi biboneka ko umugabo yishwe n'inzego z'igihugu. N'akamaramaza ibintu biraho hantu, n'akamaramaza. Hakaba na ryajwi twumva nyene aho ubutungane burekura umuntu, tukumva umushikiranganje w'ubutungane yatanze amategeko yoba yavuye no mu biro by'umukuru w'igihugu ko umuntu ari kugwa, ariko tukabona nta kivuyemo. Murumva ko ivyo bintu bitangaje. Ukabona umupolisi aragenda agahagarika ingingo y'abacamanza ataco yinona akigira. Ni vya bindi biguma biza n'indafise ubutegetsi muri ico gihugu. Ubwo butegetsi bunyegereje ahantu hehe. Hari uwundi mugwi novuga wabaje gose kandi ujanye n'izi ngingo Ndayishimiye afata ntizije mu ngiro, n'abantu bahejeje iminyororo, bamwe ugasanga umuntu yamaze umwaka, aramaze imyaka 2, yararangije umunyororo wiwe ntarekugwe, bakanka ko ari kugwa kandi yararangije umunyororo. Ako n'akamaramaza. Hanyuma President Ndayishimiye kumva mu mpera y'umwaka yavuze ko arekuye abantu, akavuga ko hari imigwi y'abantu arekuye, ukaca usanga na bamwe bahejeje iminyororo n'ubwiza aravuga mubwira ngo rindira cya kigongo cy'umukuru w'igihugu kibanza gikore. Ukumva iyo ngingo yagiye kumara amezi 2 ntishigwe mu ngiro gushika uyu munsi. Ivyo bintu biri muri ico gihugu ni biki? Aho no kuvuga bafashe amadosiye, bamwe bafise za nguvu, kumbure bariko baratoranura, uyu turamurekura, uyu ntitumurekura, gutyo abandi bariko baratozwa amahera, bariko barakwa ibiturire, bikaguma arakamaraamaza. Kandi wumva ijambo ryavuzwe ryari ijambo ryiza, ariho umuntu aguma agira ati ninde afise ubutegetsi aho hantu. No kuvuga rero akabazo kanje ka kabiri, nyakubahwa umutumire Pacifique, mpagaze kuri iri jambo rigaragara ko umenga umukuru w'igihugu arivuguruza afise abandi batwara. Rimwe na rimwe birashobora gushika ugasanga bamwe ntituzi amategeko, ariko nkagomba kubaza, mbega igihugu gitwarwa n'umukuru w'igihugu gusa? Nimba igihugu kidatwarwa n'umukuru w'igihugu gusa, mbega ararekuriwe kuba afite abajenama? None ni kuki twokwama tubona amakosa ku mukuru w'igihugu wenyene? Aho nshatse kugira mushobore kuntomorera ububasha bw'umukuru w'igihugu mu gihugu, ndetse n'abunganizi biwe kugira ngo mushobore kunsobanurira.
nyuma yaho ndafise akabazo gatoyi no kwibaza ko koba kari nyuma y'ikiganiro nkaca mbaza tuti mbega abahunze mu mahanga bahunze ikiringo ca gatatu nk'uko nawe ubwawe woba urimwo mutegekanya iki mu gihe impunzi zorushiriza gusaba guhunguka kugira ngo abahunze ibikorwa vya politike bashobore kuzotunganirizwa? Mbega mutegekanya iki ku mpunzi ziri mu mahanga? Mushobora kuzozifasha gute mu gihe ibihugu vyo mu makungu vyoba bifashe ingingo yo kwirukana no kufuta koko kata mpunzi y'umurundi kwiye kuba mu mahanga, mu gihe boba bavuga ko Burundi bwaba bufise amahoro n'umutekano nk'uko ni vyashitse igakura ijisho, donc igakura ku rutonde Uburundi bwoba buri mu ngorane canke mu ntambara muri kimwe mwita phase 4. Muri ico gihe abarundi mushobora kubabwira iki canke muzodufasha iki twebwe dusanzwe turi mu mahanga? Akabazo kanje karako, murakoze. namwe ndabashimiye ku kabazo mumbajije. Utubazo mbere twani twose uko ari dutatu nshimye kutwishurira hamwe. Ku kabazo ka mbere muragira muti abarundi barashima ko hari umutwaro w'imbonerakure wari ubahanze mu ntwaro iheze ya Perezida Nkurunziza, ariko ubu ko Perezida Ndayishimiye yoba yabakuye ko umutwaro w'izo mbonerakure. Iki siko ndakibona, ntitukibona cyo kimwe, gusa no banza kugushimira ko ubwa mbere bwo ubona ko imbonerakure mu gihe giheze zari umutwaro kandi ntacubeshemwo. Mu gihugu cyose imbonerakure ziboneka arizo zicunze abanyagihugu, zibatera ubwoba, zikorana hamwe hamwe n'abakozi b'iperereza mu gufata abantu. Bikorwa byokozwe n'igipolisi ukabona imbonerakure iraza igafata umuntu nayo ukamenya afite ubwo bubasha, bamwe bagafatwa bagakubitwa, abandi bakabugwa irengero, abakenyezi bagafatwa ku nguvu. Ibindi bibanza ugasanga imbonerakure zirashobora gutoza amafaranga, zikaka amafaranga abantu ku nguvu, ukayoberwa urwego rw'igihugu izo mbonerakure zoba zirimo, ku buryo zo zitoba zimeze nk'abandi banyagihugu. Kandi undura naho wabona zigenda guhagarika ibikorwa by'iyindi migambwe, ukabona nk'aba CNL bakoranye ziragiye kubahagarika cyangwa zirafasha uwundi mu CNL ngo ajye kugirisha inama, ngo aba CNL bakoraniye hamwe. Ukibaza uti none mwe ko muri mbonerakure mukaba muri abanywanyi w'umugambwe CNDD-FDD, mweho mwakoranye gute mu kuza kumfata? Uko mwumfata ariko namwe mwoca mufatwa. Nimba mwashoboye kugirana inama yo kuza kumfata, mwumva mweho mutakoze inama y'umugambwe itemewe. Rero imbonerakure zaboneka ko zari ikindi kintu kitazwi mu gihugu. Niho igihe Perezida Ndayishimiye aje, mu minsi ya mbere vyabonetse ko hari ingingo zafashwe ku mbonerakure ziragabanya kakariro gushikaho habaho ijambo riraho twese twakomeye amashi rya buramatari w'intara ya Kayanza, nyakubahwa Koloneli Remicisha hayo aragira ati jewe nzosanga ariko akora ibikorwa byajejwe umutekano atari wajejwe tuzihurira. Kukumva we n'umusirikare ntiyavyumva ingene abo basivile bagenda gukora ibikorwa by'abajejwe umutekano, bakihindura abapolisi nabo, hamwe ugasanga bambara ari imyambaro w'igipolisi n'igisirikare, ahandi ukabona agenda na za motorora, iki bintu bitagira uko bingana. Ni kuri ico kintu ntawe utari yagishimye ico gihe. Ariko muravyibuka ko mu kwezi k'umunani umushikiranganji ajejwe ugwaruka yahoze ari n'umukuru w'imbonerakure Ezekiel Nibigira, ari nawe yatanguje ivyugu imbonerakure kuzigira nk'abasirikare, kuzigira nk'abapolisi, mu biri hano yita Operation Aigre Éveillant. Niwe havuye aja kuvuga ijambo, avuga ijambo riteye ubwoba gose, wumva ko aja kurivugira hamwe mu Kayanza nyene kuri wa mubura amatari kuja kumuvuguruza, ukumva ko avuze ati ahubwo ni muje ku kivi. Mu nyuma twarabonye imbonerakure zisubira guhamagara kugira amadefile, twarabonye zisubira kubwirwa amajambo, wumva ko basubiye gutera bagarukana muri vya bindi nyene umengana ikindi gisirikare
kibitse ngaho. Ibi bintu rero ku bwanje nko bavuze uti ni umutwaro yaraje gukura ku barundi, birakwiye kwicarirwa kuko uyu munsi biretse kuba vyeruye nk'uko